Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа, астудиаҿы Елиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Иҟалеит иналукааша акультуратә хҭыс. Аԥсуа драматә театр аҿы имҩаԥысит «Ас ду» аԥхьарбара. Ацқьа иуан, ахьҷы иԥсыбаҩ хәҭа, Аԥснытәи аиашахаҵаратә уахәама ҳамҭас иаҭоуп. Гәдоуҭа араион Џьырхәатәи абжьаратә школ аҟны иазгәарҭеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы Назырбеи Габниа диижьҭеи 70 шықәса. Атәыла ауаажәларратә палата ауааԥсыра рышҟа ааԥхьара ҟанаҵеит. Аполитикатә кризис даҽазныкгьы ҳажәлар рзы иԥышәара духеит. Раԥхьатәи амшқәа инадыркны, ауаажәларратә палата ари аҭагылазаашьа ацәцаразы аусмҩаԥгатәқәа еиҿнакаауан. Аҩганкгьы рҿынтә ачҳареи аҟәыӷареи раарԥшра, хра злоу аиҿцәажәара рымҩаԥгареи иабзоураны аҭагылазаашьа аҭышәынтәалара алыршахеит. Агәра ганы ҳаҟоуп иаарту ацәажәара амҩаԥгара шахәҭоу, аҳәынҭқарреи ауаажәларреи алархәны акрызҵазкуа азҵаарақәа рҭыԥ рықәҵаразы. Убри аан иахәҭаны иҳаԥхьаӡоит аҳәынҭқарратә мчрақәа ринститутқәа рырӷәӷәара, зегь раԥхьа инаргыланы аконституциатә еиҭакрақәа рымҩаԥгара. Абарҭқәа рыда изалыршахом ҳҳәынҭқарра аҿиара. Шықәсыбжак инеиҳаны иҵуеит ауаажәларратә палата аконституциатә реформақәа рымҩаԥгара аус адналуижьҭеи. Уи иаҵанакуеит аҳәынҭқарра алхратә системеи анагӡаратәи азакәанԥҵаратәи ахәҭақәа рыбжьара анапынҵақәа реихшара. Ауаажәларратә палата зыхиоуп иаарту адискуссиақәеи аконструктивтә усеицуреи рымҩаԥгара. Агәра ганы ҳаҟоуп ҳамчқәа еидҵаны ишьақәгылаз аполитикатә ҭагылазаашьа ҳацәцап ҳәа. Москва азҿлымҳауп Аԥсны аиҳабыреи аоппозициеи ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра. Абас аҳәамҭа ҟалҵеит Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра ахаҭарнак Мариа Захарова. Ҳара ҳзы акырӡа аҵанакуеит ԥықәсылада Аԥсны Ахада иалхрақәа рымҩаԥгаразы аҭагылазаашьа аԥҵара. Аԥсуа жәлар рҿаԥхьа ишьҭоуп аҳәынҭқарра ахада иалхра. Ҳаԥхьаҟа уи иалнаршоит ашәарҭадареи аҭышәынтәалареи, иара убас атәыла аҿиареи ҳәа азгәаҭоуп аҳәамҭаҿы. Аԥснытәыҟа аполитикатә усбарҭаҿы имҩаԥысит адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ, иусқәа назыгӡо Одиссеи Бигәааи Китаитәи Жәлар Республикаҿы Аԥсны ҳаҭыр зқәу аконсулс иҟоу Ге Чжели реиԥылара. Уи аҟны Одиссеи Бигәаа иазгәеиҭеит Аԥсны Таиван азҵаарақәа рҿы Китай ишадгыло. Иазгәеиҭеит иара убас Аԥсны шарту акультуратә, агуманитартә еимадарақәа рхырхарҭала Китай аус ацура ишазыхиоу. Атәыла акультуратә ԥсҭазаараҿы иҟалеит иналукааша хҭыс. Имҩаԥысит ахәаԥшцәа акыраамҭа иззыԥшыз Аԥсуа драматә театр аҿы зықәыргылара алыршахаз «Ас ду» аԥхьарбара. Ари ахҭыс атеатр абзиабаҩцәа ирнаҭаз агәахәара ҳзеиҭалҳәеит Лаура Қаԥшьԥҳа. Алашара ашьшьыҳәа ицәеит, аԥарда аатит. Абар, алашьцара иҽалак даацәырҵит афырхаҵа хада. Уахьцәыргатәыз уцәырнагеит, уахьыҵәахтәыз уаҵәах адгьыл, уи амчра, уи амшьҭа, зегь ршьапы ахьыҟоу, ртәаҵәҟьа змоу. Зны унаԥшы, амрагыла ахьтә амраҭашәарахь, аладантәи-аҩадан, уажәраанӡа иузылԥхаз ахырхарҭақәа зегьы рҟынтә икылҳәҳәо убеит ҵҩа змамыз аблақәа. Аԥсны жәлар рышәҟәыҩҩы Алықьса Гогәуа ицәаҳәақәа аԥсы рхалеит. Алитературатә баҟақәа ирхыԥхьаӡало ироман «Ас ду» ажәлар рдоуҳа, рыԥсҭазаара, рынхашьа, рынҵышьа аныԥшуеит. Уи аԥсуаа имариамыз рҭоурых аанарԥшуеит. Ҳажәлар зқьышықәсала иззыԥшыз ахақәиҭра иасимволхаз аҩымҭаҟны имҩаԥысуаз ахҭысқәа аԥсуа театр асценахь ииасит. Сара сшанадухо сықәысҵаз, амра аԥхара сзырбаз, сыԥсы зҭоу, уи сзиҷаҳауа, сыԥсы сыхәымшәа исҭызго, зегьы-зегьы уара узы, зегьы-зегьы уара узы! Актиорцәа рыхәмарра ҳәарада ухнахуан, аха еиҳагьы иуаршанхон асцена аиҿкаашьа, алашара, амузыка. Урҭ зегьы хазырҭәаауаз аҩымҭа афырхацәа рышәҵатәы акәын. Азал ҭәын, ахәаԥшцәа рыԥсы ӡаны итәан, бжьыкгьы уаҳауамызт. Ахҭысқәа рымҩаԥысшьа иацклаԥшуан. Илеиуаз ас акәзар, 1911 шықәса раан илеиз ас ду угәаланаршәон. Баҭа хәылацәа, Баҭа рыцҳа, Баҭа ԥныҳәа змам, дамриуп. Зыгәнаҳа даҵанакуа здырхуада? Асҭамыр! Аспектакль ықәлыргылеит аԥсуа театр арежиссиор, Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Мадина Аргәынԥҳа. Иҳәатәуп ароман «Ас ду» асценахь аиагара акырӡа иззыԥшыз ахҭыс шакәу. Актиорцәа рҟазара, урҭ рыхәмаршьа ҳахнахит, абас рҳәон ахәаԥшцәа. Даараӡа ибзианы ицәгьаԥхеит, иҳаракы, абри асы шауаз, абри асцена ахаҿсахьа, дара иқәгылақәазгьы уаҳа анаҭахымкәан инарыгӡеит, ҳазыԥшын. Ари сыԥшәма лоуп исазҳәаз. Абас, абас, иқәдыргыло абри ас ду ахьӡуп ҳәа абас салҳәеит. Ари сара даараӡа, ари ашкол аҟан иаҳҵон. Ашкол аҟан. Нас ари открытым саахәаԥшра абри сгәаԥхеит сара. Аиаша азыҳәан, иахьатәи аспектакль ҟалоит ҳәа ансаҳа, сара даараӡа сгәы хыҭ-хыҭуа сазыԥшын, иаразнак абилеҭқәа аҳхәеит, избан акәзар, иара Алықьса Ноча-иԥа иҩымҭақәа зегьы даараӡа бзиа избоит сара. Урҭ реилкаара азыҳәан знык, ҩынтә, хынтә уаԥхьаргьы, еснагь иҿыцу акы узцәырҵуеит, аха зегь иреиҳау аҩымҭа Ас ду сара саԥхьахьеит. Ацәаҳәацыԥхьаӡа уара узыҳәан иҿыцу ак цәырҵуеит. Аха ашәҟәаҿы уанаԥхьогьы, убри асценаҿгьы уанахәаԥшуагьы, маҷк еиҩыргоит ҳәа, ну, сара убри азы агәаанагара сымоуп, избан акәзар, аемоциа уа иаарԥшуп. Абри ашәҟәы иагәылганы асценахь иқәдыргылазшәа убри аҩыза, абри схаҿы асахьақәа избоз зегьы асценаҟны избеит. Уи, аиаша азыҳәан, даараӡа игәазыҳәароуп, игәышьҭыхгоуп аԥсуа театр азыҳәангьы, иахәаԥшуаз зегьы рзыҳәангьы, избанзар, ари аҩыза аҩымҭа иагьахәҭан, иагьыҟаҵоуп, ибзиаҵәҟьаны иҟаҵоуп, иҭабуп идуӡӡаны иқәзыргылазгьы, иахәаԥшызгьы зегьы рзы. Ахәаԥшҩы ибзиабара аԥсахара еиҳау насыԥ ыҟамзар ҟалап актиор изы. Ари ахшыҩҵак аԥсуа театр девизс иамоуп. Ҳара ҳзын ҭакԥхықәроуп. Убри инамаданы насыԥ дууп иахьа аԥсуа театр аҿы, аԥсуа театр асценаҿы Алықьса Гогәуа иҩымҭа Ас ду иалхны аспектакль ақәыргылара, Анцәа имчала алшара ахьҳамоу. Иҭабуп ҳәа расҳәоит абри аспектакль аус адызулоз зегьы, иалахәу актиорцәа, арежиссиор аԥхьа днаргыланы асахьаҭыхҩы иоума, дарбанызаалак аспектакль ишахәҭоу иҭыҵыртә еиԥш аџьабаа адызбалаз. Убри инамаданы иҭабуп ҳәа расҳәоит иахьа иаҳзааиз ахәаԥшцәа зегьы. Сгәыӷуеит аспектакль бзианы ирыдыркылап ҳәа. Насгьы иахьагьы, уаҵәгьы, есқьынагьы исҭахуп аԥсуа театр аҿы ахәаԥшцәа рацәазарц. Иадҵаалоз рацәан, иазыԥшызгьы даара ирацәан. Ишыжәдыруа еиԥш, ари аспектакль апремиера ҩынтәҟа ииаҳгар акәхеит, Аԥсны имҩаԥысуаз ахҭысқәа ирыхҟьаны. Аха иахьа иҳауеит алшара апремиера ажәлар идҳарбарц. Ахәаԥшцәа реемоциақәа рыла иубарҭоуп аспектакль Ас ду аԥхьарбара қәҿиарала ишымҩаԥысыз. Актәи амш иахьымӡаз ишәымоуп алшара абҵарамза 21, 23 рзы атеатр аҭаара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Џьамбул Чхапелиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәдоуҭа араион Қьаазым Агрба ихьӡ зху Џьырхәатәи абжьаратә школ аҟны иазгәарҭеит Назырбеи Габниа ииубилеи. Иара идунеи иԥсахит 64 шықәса дшырҭагылаз. Акыр аџьабаа ибахьан Аԥсны алахьынҵеи аҵара-ааӡаратәи усқәа рҟны. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсуа қыҭа цқьақәа ируакуп Џьырхәа. Жәытәнатә аахысгьы иара иалиаауан ахацәа ӷьеҩқәа, ашәарҭа аамҭазы аԥсадгьыл зыхьчоз, ианаҭахха абџьар шьҭыхны аӷа иҿагылоз. Убарҭ дыруаӡәкын Назырбеи Габниа. Иара Максим Горки ихьӡ зху Аҟәатәи арҵаҩратә институт даналга инаркны, еиҵагылоз аҿар рааӡара инапы алакын. Аус иуан рҵаҩыс. Анаҩс Џьырхәатәи абжьаратә школ аиҳабыс дҟарҵоит. Абарҭ аҭоурыхқәа зегьы ртәы иалацәажәон Назырбеи Габниа игәалашәара иазкыз аиԥылара зхы алазырхәыз. Еиқәлацәаз ҳакәын, ҳанацәа ԥсаҭа бзиақәа, иахьеиԥш исгәалашәоит, иухамышҭуа ҳԥҭыцқәа кәамаш иҟоуп, ҳнапқәа кны ҳанаарга абра, наҳтәрахь акәын ашкол ахьгылаз, убра иаргьы саргьы партак аҿы ҳаицәахатәеит. Иаргьы саргьы 10 шықәса ҳаицрымҵӡакәа убас ҳаицын, жәа-класск ҳаицрылгеит. Агәыблыра иҳабжьалаз исара иацлон, исара иацлон, даара пату еиқәаҳҵон, иаҳаракра, иуаҩра, иԥшӡара, дынҭгыла-ааҭгыло иҟазшьаз, ари ақыҭа зегьы даара дазааԥсахьан. Назырбеи Габниа аԥсуаа рмилаҭ хақәиҭратә қәԥара активла далахәын, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра даветеранын, ианашьан агәымшәаразы амедал. Ҳара ҳажәҩахыр аҿы Назырбеи иахьа, уаҵәы, уаҵәашьҭахь Абиԥара аҿар азҳауеит, аха ус иԥсахра уадаҩхеит. Избан акәзар, зхәыҷра инаркны иҭышәынтәаланы иааӡаз аԥсуа хаҵа, аергь хаҵа ихы-иҿсахьа иманы абас еиԥш дцеит. Избан акәзар, абарҭ ашықәсқәа иниҵаз рыҩнуҵаҟа уанахәаԥшылакгьы, 80, 90 шықәса ирҭысхьоу, иҭышәынтәалоу иныҟәигаз абри аамҭа кьаҿаҿы иныҟәигеит. Аҿар рааӡара аус аҟны иџьабаа азы Назырбеи Габниа Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа ахьӡ ихҵан. Арҵаҩцәа ирҳәон аус ицура акыр ишымариаз атәы. Ҳара иеиҵагылоу аҿар ҳахьӡала иҭабуп ҳҳәар ҳҭахуп иҳадибалаз ҳҵарааӡараҟны аџьабаа азыҳәан. Убасгьы иҭабуп ҳәа лаҳҳәарц ҳҭахуп Назырбеи Смаил-иԥа иусура аганахьы абас даужьны дызмаз, иарӷьажәҩаны ивагылаз Еҭери Дикран-иԥҳа. Аиԥылара иалахәыз убасгьы идырбан Назырбеи Габниа иҭоурых атәы узырбоз авидеоҭыхымҭа. Уи авторс даман ажурналист, апрофессор Екатерина Бибиаԥҳа. Абыржәы ааигәа абарҭ акадрқәа аназсырхиоз, даҽазныкгьы сыблаҟан даазгеит ауаҩ нага, ауаҩ ду, оратор ҳәа ззырҳәоз, згәы ҭбааз, зыԥсуара ииашаҵәҟьан заԥхьа иргылан иныҟәызгоз ауаҩы. Аиԥылара ахыркәшамҭазы уи иалахәыз аҭаан ирбеит ашкол аҟны иаадыртыз Назырбеи Габниа ихьӡ зху ауада. Иазгәаҭатәуп Назырбеи Габниа арҵаҩратә ус анаҩсгьы, ауаажәларратә усгьы инапы шалакыз. Изныкымкәа Гәдоуҭа араионтә еизара адепутатс далырххьан, ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара. Даур Инаԥшьба, Адам Рџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет агеографиеи атуризми рфакультет аҿы имҩаԥысит астудентцәа рҵарадырратә конференциа. Уи иалахәыз азааҭгылеит агеографиеи атуризми рхырхарҭа аганахьала иҟоу ауадаҩрақәа. Иҟарҵеит иара убас алкаа урҭ рыӡбаразы. Астудентцәа ажәахәқәа аздырхиеит. Аконференциа ахыркәшамҭазы уи иалахәыз зегьы асертификатқәа рнапаҿы ирыҭан. Ацқьа Иоанн ахьҿы иԥсыбаҩ хәҭа шьҭарнахыс ҳтәылаҿгьы иҟоуп. Иара Аԥснытәи аиашахаҵаратә уахәама ҳамҭас иаҭәуп. Аԥсыбаҩ хәҭа Аԥсныҟа аагара ибзоуроуп ҳџьынџьуаҩ Владимир Какоба. Аҟәатәи акафедралтә уахәамаҿы уи шрыдыркылаз Нала Чхьынџьериаԥҳа ланҵамҭаҿы. Ауахәама иҩнаԥхоз ацәашьқәа иуарҳәон урҭ ықәзыргылоз ауаа рхәыцрақәа. Анцәа дхазҵо ауаҩы ҳаԥшьаҭыԥ ахь иԥхьоит есымша. Иара дамҵаныҳәоит аныӷачаԥа, ҳазшаз илаԥш еснагь иҳацзааит ҳәа. Анцәа иҿаԥхьа агәабзиареи аманшәалареи дрыҳәоит. Убас Аҟәатәи ауахәамаҿы иԥшьоу даҽа ҳамҭак ацлеит, ҳџьынџьуаҩ Владимир Какоба ибзоурала. Ацқьа Иоанн ахьҿы иԥсыбаҩ хәҭа Италиа иҟан, анаҩс Испаниа ашҟа идәықәҵан, уажәы иҟоуп Аԥсынра. Я не знал дату, когда везти, с чего, и вдруг, ну вот, ну, купил билет на 16 ноября, мощи приехали в Абхазию 16 ноября, как раз вот эти все происходившие события. И посмотрите, Господь управил, и Златоуст тоже решил, чтобы в Абхазии был мир, и как-то конфликт разрешился мирным путём. Ацқьа Иоанн ахьҿы иԥсҭазаара далҵуеит аԥсуа дгьыл аҿы, анышәгьы дахьымандазар акәын, аха нас иԥсыбаҩ ықәганы иган, ҩаԥхьа иԥсыбаҩ хәҭа Аԥсныҟа иааган. Аҟәатәи ауахәамаҿы дарбанызаалак изҭаху ирылшоит рхы адырҵарц. Ламысла иааӡоу, ԥсуа динҵасла иааӡоу ауаа рхы цәыррымгар ауӡомызт. Убри аԥхьа инаргыланы Владимир Какоба иааира инапсаргәыҵа иқәҵан иааигаз Иоанн Златоуст имощь частица ҳәа иззырҳәо урыс бызшәала, аҵак ду амч ӷәӷәагьы шамаз ҳнарбеит, ҩымш, ахымш рааны иҭышәынтәалахеит, еилибакааит, наҟ-ааҟ пату еиқәҵаны еицәажәеит. Хаҭала Аҟәатәи аиашахаҵаратә уахәамаҿы ицқьоу аԥсыбаҩ хәҭақәа 10 инарзынаԥшуа иҟоуп, урҭ зегь рыгәҭаны иахьа аҭыԥ амоуп Ацқьа Иоанн ахьҿы иԥсыбаҩ хәҭа. Уи аагара амш аҽны ауахәамаҿы аныҳәа мҩаԥыргон, иазгәарҭон архистратиг Михаили жәҩантәи амчқәа рныҳәеи, ажәлар рҿы Михайлов имш ҳәа иашьҭоуп. Абаԥа аԥсыцқьа ихьӡала амина шәыдысныҳәалоит иахьатәи аныҳәа иҳамоу, иахьа ҩныҳәа ҳамоуп, иахьа ишыжәдыруа абра Владимир иааигеит Иоанн Златоуст итәы емошьақәа, жәытә ишыжәдыруаз, абра иара дынхон, дынҵуан, нас абра Анцәа иҿы иԥсы абас иоуишьҭит, аҵыхәтәантәи амш иԥсы анихыҵуаз иҳәеит, «Слава Богу за всё», иҳәеит. Убри аҟынтәи ҳаргьы Анцәа иахьа агәаԥхара аҳҳәоит, иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит, абас иахьатәи ныҳәа иалахәны, абас аџьабаа збаз абри абрахь, Аԥсныҟагьы жәытә еиԥш, убри иныҳәаԥхьыӡала ҳара Аԥсны иқәынхо зегьы агәабзиара ҳаманы, агәамч ҳаманы, аӡәны ҳҟаланы, аӡәи-аӡәи бзиа иаҳбап, ус Анцәа иҟаиҵааит. Ацқьа Иоанн ахьҿы иԥсыбаҩ хәҭа Аҟәатәи ауахәама ҳамҭас аҭара иалахәын Амшын Еиқәатәи аказакцәа Аԥснытәи рыр. Дара Казантәи Анцәа иани иара убас ажәлар ракзаара амш аҳаҭыр азы Амшын Еиқәатәи аказакцәа Аԥснытәи рыр раԥшьгарала аҭыԥантәи ауахәама амаҵ азызуа ауаа иранашьан Гьаргь иџьара аҩбатәи аҩаӡара. Нал Чхьынџьериаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. С праздником всех вас, дорогие все. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭазы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, аԥҵара 22 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ҭыԥқәак рҿы шьыбжьанӡа ақәа леиуеит. Уахынла 7-12, ҽынла 10-15 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 17 градус. Абри ала амш еикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.